Балет чи юратнӑ искусствӑсенчен пӗри, тет вӑл. Балерина пулма пӳрмен ӑна. Анчах 75 ҫулта та шпагат ларма пултарать вӑл. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева ҫак кунсенче куракансемпе пӗрле хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ. Праски Енеми, Сетнер амӑшӗ, Йӑскар, Анука, Кӗтерук. Мӗнле кӑна сӑнар калӑпламан пулӗ ҫур ӗмӗр хушшинче Нина Яковлева. Ача-и вӑл, хӗр-и, шӳтлеме юратакан карчӑк-и, юмахри Баба-Яга е трагедиллӗ сӑнар. Нина Яковлева яланах пурне те илӗртме пултарать. Ахальтен-и шӑпах ӑна курма ятарласа лӑк тулли ҫын килет. Унӑн ӑсталӑхне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе лайӑх пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ. Ман шутпа, Нина Яковлева пек артисткӑсем питӗ сайра ҫуралаҫҫӗ. Искусство, театр искусствинче питӗ сайра тӗл пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ун пултарулӑхӗ темиҫе ҫын валли те ҫителӗклӗ пуль. Ӑна ашшӗ-амӑшӗ те, Ҫӳлти Турӑ та пӗр шеллемесӗр сапса панӑ ҫав пултарулӑха. Вӑл тухнӑ-тухманах Сцена ҫине халӑха тыткӑнлать сӑмах каламасӑрах. Нина Яковлева мӗн пӗчӗкрен ял клубӗнче кӑтартакан спектакльсене килӗштернӗ. Мускаври ГИТИСран вӗренсе тухсан тӑван ҫӗре таврӑннӑ. Унӑн ӗҫне чылай театр фестивалӗнче хакланӑ. Мускаври критиксем актрисӑн пултарулӑхне палӑртса нумай статья пичетленӗ. Пӗрре мар вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра палӑрнӑ. Пӗрле ӗҫлекен артистсем паянхи кунччен те унӑн ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре пытаннине пӗлмеҫҫӗ. Нина Михайловна Яковлева тӗлӗнмелле актриса, тӗлӗнмелле чӑваш хӗрарӑмӗ. Унпа пӗрле сцена ҫинче ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен вӑл пӗрле ӗҫлекен артиста яланах пулӑшать. Ун ҫине пӑхса артистсем те, паллах ӗнтӗ, уйрӑмах хӗрарӑмсем ӗмӗтленеҫҫӗ Нина Михайловна пек сцена ҫинче чуна парса, пӗтӗм ӳт-пӗве парса куракан патне ҫитерме. Ашшӗ-амӑшӗн халалӗпе чун ыйтнӑ профессие суйланӑ Нина Михайловна чӑваш театрӗнче 55 ҫул вӑй хурать. Уншӑн вӑл иккӗмӗш кил. Артистсемпе режиссерсем ҫеҫ мар, куракансем те ҫывӑх ҫынсем. Театр вӑл ырӑ, ырӑ тӑвать ҫынна. Ҫын чун-чӗрине кӗрсе ман шутпа пурӑнма пулӑшать. Ҫавӑн пек шанчӑкпа эпир пурте кунта артистсем ӗҫлетпӗр. Кашни каҫ ҫавӑн пек хамӑр чун-чӗрене ҫурса та, савӑнса та, тӑрӑшса сирӗншӗн вӑй хуратпӑр. Тавах сире пурсӑра та Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.